Thar n-ais ag O'Flaherty anois, a dtabharfaidh sé siúd fé. Ní thabharfaidh sé ach b'fhéidir go ndéanfadh Shane Walsh. Pas tugtha uaidh aige go Dylan McHugh agus ábhairín spáis ansan ag O'Flaherty ach siar arís go Walsh. Walsh! An ceann san buailte. Beidh sé fada go leor, beidh sé cruinn go leor agus, bhuel, ealaíontóir i mbun a cheirde is ea Shane Walsh. Ó John Maher, fear mór láidir gan dabht amuigh i lár na páirce agus tá riail an bhuntáiste, bhí riail an bhuntáiste ansan ag an Ghaillimh ach é sin leáite, tá sé sin lasmuigh den stua agus é sin buailte agus agus iad ag oibriú timpeall ar an stua. Agus ansan thall, gan duine ná daonnaí timpeall air, tá an báideoir Conor Flaherty. Flaherty le faobhar na bróige, an ceann san buailte aige agus sin an tríú iarracht dha phointe fachta ag an Ghaillimh anso ag an bhfoireann le cóir na gaoithe. Shane Walsh anois. Tá sé tamaillín ón sprioc ach tá cic mór fada ag Shane Walsh. Tá an ceann san buailte aige. Bhuel, cad is féidir a rá fé Shane Walsh? Bhí riail an bhuntáiste ansan ag an Ghaillimh. D'Arcy anois le pas láimhe suas isteach an seana i dtreo an seana-stua ag tabhairt fé an babhta áirithe san. Bhí Robert Finnerty. Agus fé scáth an tseastáin ansan thall tá Ciarán Moore ach ana-bhrú curtha air siúd agus tá an tseilbh thar n-ais ag an Ghaillimh agus ag Shane Walsh, é lasmuigh den stua arís agus, bhuel, cad is féidir a rá, an fleaga beag. Agus ábhairín spáis ag Maher ansan anois, Sam O'Neill thar n-ais i dtreo an seana-stua más maith leat, ag tabhairt fé an babhta áirithe san, Liam Silke agus sin pointe deas. Más féidir leis dul isteach sa raon scórála anois mar sin ag tabhairt fé an babhta san Ó Baoill agus sin pointe an-bhreá ar fad ag fear Ghaoth Dobhair. Sin tús maith aige sna Conallaigh. Agus sciorrtha chun talún ansan bhí John Maher, an tseilbh anois ag Shane Walsh. Féachfaimid conas atá aige i gcoinne na gaoithe. An ghrian ag taitneamh anuas ar Staid an Phiarsaigh anois. Shane Walsh ag tabhairt fé an babhta san agus ambaiste fhéin, sin é an fear agat. Ó Baoill anois sa seilbh, an ceann san curtha i dtreo McGonigle aige. Tá san níos fearr thar n-ais ag Gallen babhta amháin eile. Sin iarracht mhór fada lasmuigh den stua agus an bheart déanta. Tá san i bhfad Éireann níos fearr agus arís Dara Ó. Go láidir ansan thiar bhí Cian D'Arcy do mhuintir na Gaillimhe ach an pas dulta i bhfoighid agus tá sé thar n-ais aiges na Conallaigh agus an ceann san buailte thairis an trasnán ag Ciarán Thompson agus, bhuel, botún ansan ós na Joe Pheadar Mogan. Spás ag Mogan anois. Cabhair aige Mogan ó Oisín Gallen. Oisín ag féachaint i dtreo na sprice. Tá an ceann san níos fearr. Tá an ceann san pointeálta. Agus ag dul ar ruathar dó fhéinig ansan Mark Curran. Curran go Ciarán Moore. Dara Ó Baoill anois, é gearrtha isteach dtí'n seana-stua más maith leat agus pointe eile fós fachta ag Dara Ó Baoill. Sin chúig cinn de phointí fachta. Agus an tseilbh anois ag Conor O'Donnell agus iarracht mhór fada ansan ó Peadar Mogan agus an ceann san lasmuigh den stua agus tá san go maith ó Pheadar Mogan. Ach stadann sé agus tugann sé do Shane Walsh é. Shane anois, é siúd ag dul ar ruathar dó fhéinig fé scáth a' tseastáin. Thar n-ais go Silke babhta amháin eile, thar n-ais go Walsh babhta amháin eile. An tseilbh má tá sciorrtha uaidh, tá sé fós ag an Ghaillimh, tá sé ag John Maher, Maher, é sin buailte aige, bhuel beidh sé sin go haoibhinn ar fad ar fad mar ghluaiseacht. Anois mar sin, Oisín Gallen, tá sé ar a dhícheall ag iarraidh an bhearna san a laghdú ach is deacair dó. Anois mar sin, spás anso ag Shane O'Donnell agus an bearna san laghdaithe de bheagán aige. Cluichí maith imrithe freisin ag ag Seán Kelly agus ag John Maher agus ar thaobh Dún na nGall is dóigh liom Dara Ó Baoill an fear seo agus Niall O'Donnell freisin. Ó Baoill leis an iarracht san agus, bhuel, bhí sé sin spéisiúil mar toisc go dteangabháil Conor Gleeson. Oisín Gallen anois. Tá an uille so ana-ghéar agus tá an clog chun breith orthu, mar sin beidh siad ag iarraidh níos mó ná aon phointe beag suarach amháin a bhaint. Iarracht íseal ansan agus an ceann san buailte ag Ciarán Thompson, is dóigh liom, a fuair an ceann san nó. Is iad araon sásta an scór deiridh anso i Staid an Phiarsaigh, Gaillimh 0-21, Dún na nGall 0-14.